Presente i miembronan di prensa i bon bini na nos rueda di prensa di Konseho di Minister pa awe meinta dia 6 di aprel di aña 2020. Huntu ku nos awe Minister Gijsbertha, Minister di Finansa i tambe Dòkter Izzy Gerstenbluth, kendenan lo bai kompartí ku nos e último desaroyonan relashoná ku e coronavirus aki na Kòrsou. Pa kuminsá for di e ángulo di médiko mi ta pasa palabra mesora pa Dòkter Izzy Gerstenbluth. Dòkter. Bon dia, meneer Figueroa, bon dia tur hende presente, bon dia televidentenan, oyentenan. Bon siman pa tur hende. Den fin di siman nos a hasi test tambe. Ayera a test dos hende mas positivo. Kalma nervio. Eseinan no ta kompletamente inesperá den e sentido ku un di nan tabata un dje kasnan inkonklusivo. E no ta un tèst nobo ku a hasi pasobra e di dos eigentlik a mustra ku e kantidat di vírùs a baha, pero a retest e promé ku a sali inkonklusivo, anto in de tweede zitting a resultá ku tòg tin ku konsider'é komo un kaso positivo. E di dos tabata kontakto. Ke men e e kontakto lokal dentro di kas mes. Mi ke para ketu na esei pasobra esei juist nos ta bezig kuné den e fase aki. Mi ta trese den memoria e motibu dikon nos a subi in intensivá e medidanan ta ora nos a bisa ku tin indikashon ku tin transmishon lokal, e ora bo tin ku bai mas aleu, p'esei a bin e lockdown, paso e ora pa purba tene mas tantu ku ta posibel e transmishon lokal den man, pa no lag'é plama bai gol, paso ora esei sosodé nos ta nos ta surpasá e kapasidat di nos sistema di salú. Esei tabata e meta. Ke men ta juist den e fase aki, tesunnan lokal bo ta bezig di wak, anto juist esei bo ke kontené. Anto na unda bo ta haña mas chèns una bes bo a detektá un kaso, anto eigentlik e maneho ta pa e kasnan ku bo a detektá nan ta keda isolá den kas, ku nan ta haña instrukshon Ku tur e hendenan den kas tambe ta e instrukshon kiko si, kiko no, anto juist e kontaktonan ei nos ta yama nan high risk contact. Eseinan tambe nos ta monitoreá tur dia. Pero si bo no tene bo mes na instrukshon, e ora ei bo ta haña en bèrdat ku e ta plama. Keme p'esei nos tin ku bolbe pidi tur hende, tene bo mes na instrukshon. Foral esunnan juist kaba ku nos ta monitoreá, tin un motibu dikon nos ta bisa esei, anto p'esei tin e motibu ainda na vigor di kon mester purba limitá kontaktonan lokal asina manera nos ta hasiendo. Paso ta juist e fase aki, si nos ta kom aki der doorheen na un manera drechi, e ora ei nos por kuminsá pensa over di kon ta aliviá e medidanan mas pronto ku ta posibel, pasobra esei tur hende ta spera, mi tambe. Pero si nos no tene nos mes na esei, nos lo bai sigui haña mas kaso. Ke men, p'esei nos ta bisa wak kiko nos ta hasi, tene bo mes ta regla, tene bo mes na instrukshonnan ku tin. Esei ta sumamente importante vooral awor aki. Si nos ta sera frontera, lokual nos ta bai haña awor aki ta mas tantu kasonan transmishon lokal. Esei ta e konan ku nos tin ku wak pa nos tene mas tantu ku ta posibel den kuadronan ku nos por manehá. Kiko mi ke men ku esei? Si bo ta haña algun kaso mas, anto e ta keda na algun, bo por maneh'é. E ora ei bo no, bo en todo kaso a sòru pa e no plama bai gol. Ke men un, dos, tres, kuater, sinku kaso mas ainda bo por maneh'é si bo ta sòru pa e tene na esei, si e no sigui plama. Esei nos ta buskando pa hasi. Nos ke e kasonan ta mas limitá ku ta posibel pa nos por kontené, pa nos por sigui dal bai. Ke men atrobe, anto mi no por ripití sufisiente bia, ta importante pa nos tòg hou vòl, sigui bai, sigui lokual nos ta bezig kuné, paso esei ta e úniko manera awor aki pa purba evitá ku e plama. Ta bayendo bon, segun ami mes, pero no ta ami ta polis, no ami tin tur e informashonnan ei, pero lokual ami ta mira, mi ta kere mayoria di hende ta tene nan mes na e reglanan, ta kumpli ku lokual nos ta bisa. Sigui bai. Purba hasi mas mihó. Sigui bai si. E ta importante, anto e ta nesesario. Ke men di esei tabata e punto mas prinsipal pa lokual ta toka e update. Pero si mi tin mag, mi tòg ke adresá un òf dos otro asuntunan ku a surgi den fin di siman. Tin ta tin un video ku a pasa ku un entrevista ku un parlamentario, un kolega. Anto pa mi ta bon kla, no ta mi intenshon di ni drenta den diskushon, ni drenta den un pleitu, pero tòg por ta a surgi un par di kos ku ta krese òf trese inklaridat i por ta asta ta kondusí na kita e kredibilidat di lokual nos ta purba di hasi. P'esei mi ta haña mi mes obligá, ounke eigentlik mi no ke, mi no ke hiba un diskushon públiko, esei no ta mi intenshon, pero tòg tin un par di kos ku a surgi ku mi ta kere ta bon pa nos para na ketu na dje, pa mi purba duna un tiki nuansering di lokual a wòrdu bisá. E pregunta ta ta ku a surgi si tin mas kaso. E por a parse manera nos ta skonde. Mi ta haña e remarke ei mas bia, ku mi nos ta skonde kos, ku mi no ta bisa kuantu kaso tin, ku eigentlik tin mas, ku mi no ta bisando algu derover. Segun ami, pero bosnan tin ku korigí mi si mi ta robes, m'a bisa vários biaha ku no tin niun sistema ku ta 100% foolproof. M'a bisa koe vários biaha, segun mi ta bisa koe tur dia. Den e kuadro aki mi tambe a bisa naturalmente ta posibel ku tin sierto pocketsnan di transmishon lokal. Nos sa, we're not crazy. Nos sa ku e sistema ku nos ta hibando no ta 100% foolproof manera no ta niun parti di mundu. Pero aparentemente e no ta dje plamá ei, e ta kontené. Dikon mi por bisa esei? Kiko ta e motibu dikon mi por para akinan ku redelijke mate di di zelfzekerheid pa bisa ku aparentemente e no a plama? Pasobra nos sa di tur sifra, esei si a bisa den e mesun video ei, ku e virus aki na Kòrsou no ta otro fe otro lugá. Tot zover ben ik het ermee eens. Paso e resto si a bai un tiki de andere kant op. Di kua forma e no ta e ta meskos ku otro pais. 80%, te asta sierto pais 90% di kasonan ta kasonan leve. Kimen entre 10 pa 20% bo ta wak nan ta esunnan mas severo ku ta drenta hospital. Si lo tin mas plamashon general na Kòrsou, lo nos mester a mir'é den hospital. Lo nos mester ta tin mas kaso na hospital. Nos no tin nan. Nan no t'ei. Nan no t'ei. Shon nan ta komprondé mi. Nan no t'ei. Eso, esei no ta algu ku mi por skonde. Mi no ta skonde nada. Mi no tin nada di gana di skonde. E meta di nos, di nos tur akinan na pa duna informashon adekuá pa sa na unda nos ta, kiko nos tin ku hasi, pakiko nos ta hasiendo sierto konan. No ta pa skonde. No tin nada di skonde tampoko. Si nos skonde nos ta hasi pueblo un deservisio. Anto esei no ta intenshon. Esei nunka no por ta intenshon. Pero lokual nos tampoko no ta skondiendo ku e echo ta ku nan hospital na tur ta tin tres hende ku a wòrdu interná na hospital ku covid 19. Tres, di un lamentablemente a fayesé, unu a rekuperá a bai kas, e otro ta na hospital ketu bai. E tres nan ei tin. Nos ke tene na esei. Mi no por garantisá bo ku esei ta bai logra, esei ta dependé naturalmente kon hende ta reakshoná riba e malesa. Pero nos tin ku keda na esei. Si esei ta e kaso, si e tres nan ei ta representá e 10 òf 20%, dependé di kua statístika bo ta gada vanuit, e ora ei ta na tur lo bo spera ku tin 15 òf 30 kaso na Kòrsou. Mi ta raportando 13, esei ta lokual nos a midi. Krítika por ta sí, pero nos por ta nos no a midi, nos no a tèst sufisiente. Sí, esei por ta e kaso. Si bo bai tèst mas tantu, kasi sigur lo bo haña mas kaso. But this is the thing. Ki orde van grootte nos ta papiando di dje? Ke nos ta papiando miles versus di 13? Of en bes di 13 lo bo haña 40, 50? Anto e 40, 50 nan a guia na transmishon general? Aparentemente no. Bo por haña 100% tur ora? Never. Niun pais na mundu. Si bo wak e sifranan di Aruba, Aruba por ehèmpel a tèst mas tantu ku nos. Nan ta raportá ongeveer ocho, shete pa ocho òf ocho pa nuebe por shento di esunnan ku nan a tèst ta positivo. Nos ta tèst pariba di 200 hende. No ta tiki. No ta e 13 hende so nos a test. Nos a test 200 pico hende. E 6, e 13 ku nos tin, ta entre 6, 7%, 6,5. Ta esei ta lokual nos haña, esei ta e sifranan ku nos tin. Ke men di, take it easy. No ta por nada ku nos ta bisa nos tin un imágen ku e medionan ku nos tin, ku e kantidat di tèst, sí nos tin mas kantidat di tèstnan. Ke men mi ke drenta den esei tambe, pasobra awor aki, ora nos ta papiando di focus riba transmishon lokal, ke focus aki ta di purba evitá ku bo ta laga hende ku posiblemente wòrdu infektá drenta bo pais. Awor e focus ta pa sòru pa no tin transmishon lokal, p'esei e medida di lockdown, right? Ke men di, si nos ke haña sa mas tantu over di kiko e transmishon lokal ta, e ora ei bo ta bai breid uit bo tèst a base di e e kapasidat di ku bo tin. No solamente kapasidat di tèst, pero kapasidat di hende ku ta bai hasi tèst. Ke men ta wak e mesun dòkternan, un grupo di nan, ku ta hasi e syndromic surveillance, ku mi a yega papia di dje mas bia. Ese sistema ku nos tin pa 13 aña largu pa informá nos di ki sorti malesnan infekshoso ta pasando den bo pueblo na un manera semanalmente. E informashon ei e dòkternan ei ayera a sinta ku un grupo ku nan, papia ku nan, wak si nan ta dispuesto, nan ta dispuesto, train nan pa wak via e mesun sistema ku t'ei kaba pa 13 aña largu pa nos usa esei pa haña un imágen representativo pa Kòrsou sin tin nodi bai hasi uso di tur bo tèstnan. Di e forma ei tambe nos a amplia e grupo di hende ku por hasi tèst. Esei ta un kos ku ta bezig kuné. Tin otro investigashonnan sientífiko huntu ku ADC, huntu ku Banko di Sanger, pa wak bèk den sanger di hende pa haña sa algu over di e posibilidat ku matrempan ainda ta tin transmishon lokal. Dikon esei ta importante? Pasobra bosnan tur, tur hende, anto nan tin rason si bo bisa ba lockdown, Esei ke mendi tambe ku bo no a bou op immunidat den bo pais. Sure, we know. We zijn niet zo achterlijk. Bon, nos sa. Ke mendi, si bo tin modelonan mas adekuá a base di sifranan mas potente, bo por plania mas mihó tambe pa ora un di dos wave òf di tres wave bin. T'esei mes ta e motibu pa hasi investigashonnan awor. Ke men di biniendo bek riba promé pregunta, ku tin mas hende? Sigur no. Kasi sigur lo tin un mas. Pero e indikashon ta ku no tin hopi mas, pasobra lo si ta tin hopi mas, lo bo mester a mir'é den hospital. Bo mester a mira mas kaso severo. Anto nan no t'ei. So, mi ta spera e punto ei a bira duidelijk. Nos no ta skonde. No tin nada di skonde. No tin un motibu pa skonde nada tampoko. No tin. Si tin un motibu pa duna informashon na drechi, pa nos por aktua a base di esei, anto ku juist nos por kalma hende pa duna juist e informashon ku t'ei. Awor, e ponensia ku no ta otro fe otro pais. Anto mi a bisa awor ei, si, tot op zekere hoogte si. Pero tot op zekere hoogte no. Dikon no? So kòrda ku nos a tuma medida hopi trempan. Nos mester a tuma medida trempan pasobra nos sa si nos no ta na tempu, si nos ta un tiki lat, e ta muchu lat kaba den un pais chikitu ku kapasidatnan en términonan apsoluto ku ta abou. Nos tin kantidatnan abou. Bo ta yega e 20 kamanan di intensive care of e 20 kamanan ku tin beademing, bo ta yeg'é den un rat'i ora. Esei ta e motibu dikon mester a tuma medida na tempu. Esei ta e motibu dikon no por a warda mas. Pasobra bo no por laga bo pais kai den e sistema ei kaminda no tin. Ke men p'esei mes mester a boga pa sòru pa bo tin medidanan na tempu pa bo evitá ku bo ta drenta den problema kaminda mas hende lo muri, no di covid so, pero juist di tur otro malesnan ku nos tin ku ta mata nos kaba pasobra nos no por akogi, nos no por akapará ku nan, pasobra e kamanan ta wòrdu bezet pa otro kos, pasobra nos no por hasi lokual nos mester hasi. Anto esei ta lokual bo ta mira na Italia, esei ta lokual bo ta mira na Hulanda, esei bo ta mira tur kaminda. Hende ta bati nos kabesa den si dikon bo sa bai dje duru dje liei. Esaki ta e motibu. Pasobra bo no por kai den e sistema ei. Wak kiko ta pasa na Zweden awor aki. Diferente appnan ta bisa, ai, pero bosan ta loko, bosan a tuma medida, Zweden por e otro, nan ta mas fásil, nan ta laga. Nan a haña nan mes awor aki ta kore bai tuma medidanan mas fuerte because they are not going to make it. Anto bo no tin tempu. Bo no tin oportunidat di second guess. Bo no tin. Pasobra den e kos aki, sea bo ta na tempu, anto den nos kaso, den un pais chikitu, un òf dos dia mas lat ta muchu lat. Pasobra asina rápido e por bai si bo no kontené e malesa na drechi. Ke men di, biniendo bèk atrobe riba e ponensia, ora bo ta tuma e medidanan ei, lokual bo ta hasiendo, bo ta influenshá e zogenaamde R nul ku mi ta papia di dje basta tempu, ke men di bo ta baha e chèns di e infekshosidat di e malesa. Wèl degelijk bo ta influensh'é, p'esei mes bo ta hasié. Pasobra si e no lo tin e efekto ei, e no lo tin niun sentido pa tuma un medida. Ke men, wel degelijk bo situashon na Kòrsou ta otro si e ta bèrdat ku bo a logra di evitá mas hende ku ta infektá drenta bo pais, wel degelijk bo por kontené. Esei ta lokual nos ta purba di hasi. Ke men bo no por kompará Kòrsou ku China. Bo no por kompará Kòrsou ku wherever you want to kompará. Bo no por kompará Kòrsou ku ni Hulanda, ni Italia, ni niun di nan. Pa e motibu aki, anto no pasobra nos ta mas briliante, pasobra no ta tin opshon. Pasobra mirando kiko ta pasa otro pais, nos sa si nos warda un of dos dia mas tantu ya kaba esei por ta desastro. Anto bo tin ku spera ku esei a logra. Anto esei ta lokual nos ta hasiendo awor aki. Kimen a bisa tambe. Mi ke adresá tambe e echo di 80% di kasonan lo ta asintomátiko. Esta lo a bisa den TP ku 80% di e hendenan no tin síntoma. Mi ta kere a brua un par di kos den e video ei. 80% tin síntomanan leve, no ta asintomátiko. 20% tin síntomanan mas severo. Na mi duna un ehèmpel, riba e barku, e Diamond Princess mi kier sa yam'é, na Hapon, ta tin 800 hende malu. A hasi investigashon riba e barku ei. Unu te 3% tabata asintomátiko. Anto bo ta papiando over di un barku ku ta eigentlik un bòks será, ku ta un incubator riba laman. Ken tur hende ta plama den otro. Anto bou di e ocho shennan ei, 3% tabata asintomátiko, no 80. Ke mi ke kita e koi fo'i man pasobra it's not true. Awor CDC ta bisa ku nan ta kalkulá ku por ta ta mas haltu, pero nan ta yega te 25%. Maar dan nog, bo ta papiando over di 80% ku ta simptomátiko, anto por ta un tiki mas ku ta asintomátiko. Pero bo no por bòlt'e, e no ta 80% di hende asintomátiko. Si bo bisa esei, dikon mi ta para ketu dje tantu na esei? Pasobra si bo bisa esei bo ta krea pániko. Bo ta krea e idea ku nos por plama hopi mal lié, pero esei ta no ta lokual nos ta mirando. Ke e sifra ei no ta klòp, anto esei mi kier a bisa pasobra e no ta okey. Tambe a bisa algu over di erogene verspreiding. Wak, shonnan, kiko m'a bisa esaki tambe den un un bia pasá. Aerogeen ku aerosol ku druppeltjeseffect ta tur sorto di terminologia ku nos ta usa ku hende ta brua den otro. Ora bo pas'é di un hende pa hende via di bo sistema respiratorio, ke men bo sistema di hala rosea, e ta bai gota, manera nos ta bisa awor aki, gota tambe ta bai via airu. That's not the point. Bon, gota grandi ta kai lié. Gota mas chikitu por keda suspendé den aire un tiki mas largu, dependé kon largu e ta. Tambe ta dependé si ta paden òf pafó. Nos ta biba pafó hopi. E e manera ke tu bai pa e malesa aki, si bo ta bisa si, pero sierto onderzoek a bisa e por bai seis, shete meter mas largu etcetera. Shonnan, mayoria, mayoria di e kasonan ta infekshon via gota. Anto ta infekshon riba distansia kòrtiku, di un pa dos meter. Esunnan ku ta kore mas riesgo ta juist dunadónan di kuido. Juist ora nan hasi sierto investigashonnan seka hende, esei ta produsí aerosol, ku ta hasié mas fásil pa nan hala rosea haña aden. Juist bo dunadónan di kuido, ke men bo zusternan, bo dòkternan, etsetera, ku ta hasi, ta nan ta esunnan ku a haña daño tambe, tambe na China, tambe na SARS unu, etsetera. Pa e motibu aki. Ke men di e manera ke tu bai pa transmití e malesa di un hende pa otro, Gota di distansia relativamente kòrtiku. E ta posibel pa otro nan yes? Sí, pero esei ta minoria. Let's focus on the most important route, por fabor. Pasobra esei ta lokual ta konta. Esei nos por hasi algu na dje. Ke men p'esei ketu bai nos ta bisa dos meter. Si no, mañan nos ta haña nos mes bisa un kilómetro, dos kilómetro, no wak otro ni mes, ni app, ni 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 yama na telefon. Dios sa kiko mas nos ta bai bisa. Shownan, ban trankil. Tin un motibu dikon nos ta bisa dos meter, pasobra ketu bai esei ta e ruta di transmishon mas frekuente ku tin. Esei ta esun ku ta bai afektá bo, esun ei, no otro. Otro, very very small percentage. Ken laga nos focus riba e konan ku ta konta mas tantu. That makes sense. Um, kon ta pará ku e verspreiding toelating? Pasobra a papia over di e, e, a papia over di Rutten, a papia over di laga hende drenta na un manera kontrolá. Mi no sa si bo sa ripará, pero meneer Rutten tambe a legumai e koi dia bieu. El a papia un bia despues nan a kit'é. Nan a kit'é pasobra e strategia ei ta un strategia sumamente peligroso. Bo lag'é drenta, bo no por kontrol'é. Bo lag'é drenta na un manera deskontrolá, e ta bai mata hende. Als je dat ervoor over hebt, moet je dat maar vooral doen. Pero e ta mata hende, bo ta bai haña hende morto. Kaminda bo por hasi otro kos pa evitá esei. Keme e strategia no ta un strategia ku zomaar bo por us'é. Paso si bo ta kere bo por kontrol'é ku abo tin den bo man ken esei ta afektá, ken no, you don't. Nos sa ku hende ku ta sufri mas tantu di sierto malesnan ku ta mas grandi etcetera nan ta kore mas peliger. Dikon? Pasobra e ta dependé di nan sistema imunológiko, ku nan sistema di defensa. E no tin di aber ku e kantidat di vírus. Anto abo no ta kontrolá kon un hende ta pas'é pa otro. Si e no si e deskuidá si òf no, bo ta haña bo ku hendenan ku eigentlik ta bira malu. Bon, ke men di e ta algu sumamente peligroso pa purba hiba e strategia ei. Nos sa ku bo tin ku bou op imunidat, lokual nos ta purba hasi awor aki pa e second, third wave ta buy time pa duna nos tempu tambe pa por prevení mas tantu ku ta posibel. Pa bor bin ku ideanan, si e bin huntu, eksperiencianan ku nos tin awor aki, kon ta mas mihó pa anda kuné, kiko sí, kiko nò. Siña di otro lugánan tambe, siña di nos mes foutnan, siña di lokual nos ta hasiendo pa hasié mas mihó. Un bakuna, por lo pronto, no stèns riba dje, e ta dura un aña pa un aña i mei, esei nos tambe sa. Ke men di, tin maneranan, tin sistemanan ku bo tin ku adresé pa hasié. Anto, por último, mi tin ku bisa algu over di e mondkapjes, pasobra esei tambe ta un esho ku ta bin bèk kada biaha, ku asta ta wòrdu bisá ku tin ku ta bai duna informashon pa gobièrnu bisa tur hende pa bisti mondkapjes ora nan sali for kas. Shonnan, mayoria di e mondkapjes ei no, mi ta keda bisa, tin di nan ku ta yuda bo pa nan ta protehá e barera, e ta forma un barera pa e gota, e vocht, pero e no ta shen por shento sigur ku e no ta laga e virus doorheen. E chirurgische mondkapjes ta un tiki mas mihó ku nos a pensa den kuminsamentu, esei ta bèrdat. Pero, otro mondkapjes ku bo ta mira yen video nan traha di nan propio, nan ta trae di paña, nan mes ta trae, nan ta laga tur kos dar doorheen, shonnan. No bai konfia ku eseinan ta yuda, pasobra no tin un evidensia klíniko ku e ta yuda. No tin. It is not there. Anto e ora ei nos no por duna informashon robes na hende pa nan kere ku nan ta safe pero nan tòg kore peliger. P'esei e distansia, e social distancing, e distansia físiko, eseinan ta keda importante. Anto atrobe over di kantidat di hendenan ku nos tin, look around you. No tin koi skonde. Lokual bo ta mira ta bo no ta mira hopi hende malu. Look at that, look around you. Wak den hospital kuantu tin of kuantu no tin. Tene kuenta ku lokual nos ta mira ta esei ta e realidat ku nos ta bezig den dje. Por ta, shonnan. Por ta ku nos tabata na tempu. Por ta esei ta e motibu. Por ta masha bon ku nos a logra di en bèrdat kòrta e koi den tòm. Por ta esei sí a sosodé. Let's hope. Esei ta lokual nos ta bezig kuné pa e simannan aki ku ta bin. Ke sigui ku nos, laga nos sigui dal bai. Laga nos no a brua otro ku informashonnan ku por ta no ta kompletamente den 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 ku ta kuadra ku e informashon sientífiko ku tin. Ke men ban keda ku kabes friu, Lokual nos ta hasiendo te ku awor aki, it's bearing fruit. Ke men laga nos sigui bai, anto nos ta sigui amplia e tèstmentu a base di lokual mi a bisa. Tin un kos mas ku ta un algu otro mi ke bisa, anto yora mi ta stòp, mi ta komprendé ku tur hende ta rabia mi a papia hopi, pero tin tambe un verhaal di mas bien di e e di e grupo di ku ta sali for di ideanan di ekonomia over di ku gobièrnu no mester skucha e idioot di un gerstenbloed pasobra e no sa over di kiko e ta papia, esei ta bèrdat mi ta hopi idioot, that's not the point, pero e punto si ta ku mester sa hopi bon kla ku tur hende den gobièrnu, anto mi not in the least, ta super konsiente di kiko e embergadura ta di e medidanan aki, kiko e ta nifiká pa nos pueblo, ki sort di efektonan e lo tin ekonómikamente, finansiero, soshal, psikológiko riba hende i en bèrdat esei lo ta mustra di ta hopi mas pisá di lokual nos ta pasando den awor aki. Nos sa. Sinembargo, mi ta hasi e siguiente ponensia, Wak Zweden. No a tuma medida. Nan ta bai haña nan mes den un problema. Nan ta haña nan mes obligá di tuma e medidanan tòg. Ken plus bo ta haña mas daño, plus bo ta haña mas hende ku a bira malu, plus bo ta haña mas morto, plus bo tin ku tuma e medida tòg. Kòrda esei. Mi no sa si e ekonomistanan ei ta tuma esei na kuenta. Mi no sa si nan a yega para den e sapatunan aki pa wak kon un problema di salú públiko ta kousa esei na kaminda. Nos ta konsiente di dje, pero e ora e maneho ta un maneho di punto di bista di salú públiko, paso bo tin ku avoid un desaster di hende, humano. Awo, tin un otro punto. Wak Italia. Italia un ehèmpel kiko a pasa. Nan no a tuma e medidanan ku nos a tuma. Nan ta sa por ta. Nan a yega lat. E desaster ta fenomenal. I tòg nan mester a lockdown despues. Ke men nan ta haña mes un problema ekonómiko ku nos ta haña, plus nan tin e desaster humano riba dje. Anto e desaster humano riba dje, shownan, did you figure that in your economic prospect? Pasobra pèrdida di bida, pèrdida di hende, Post traumatic stress disorder, problema ku hende lo haña nan mes psikologikamente. Did you figure that in den bo den bo psychological aspect pa ekonomia? Pasobra mi ta kere ku no. Ke men mi ke alerta bosnan, no tur hende tin naturalmente derecho di opinion. Mi no tin wijsheid en pacht, mi no ta pretendé di tin esei tampoko. Pero mi ke pa nos tin un idea mas balansá over di kiko nos ta papia. Nos ta di akuerdo ku otro ku e medidanan ei lo tin efekto fenomenal. Nos ta di akuerdo, nos sa. P'esei bo no ta tuma e medidanan aki dje fásil ei. Bo no ta. Pero nos tin ku keda den mente pakiko a tuma medidanan, kiko nos a purba di evitá, anto kiko por hasi pa sòru pa nos no kòm deroverheen. Mi ta kere ta tempu pa mi stòp di papia. Danki Dòkter Gerstenbluth. Manteniendo e tema di coronavirus y su implicacionnan tambe for di punto di bista di maneho di finansa publico, nos ta pasa palabra pa Minister Gijsbertha. Minister. Danki. Felis siman tambe, un Semana Santa bendishoná pa tur esnan ku ta sigui e informashonnan di gobièrnu aki atrabes di e diferente medianan di komunikashon. Dia 23 di mart, mi ta kere tur hende ta kòrda, mi a presentá e promé pakete di insentivo fiskal i kaminda pa un suma di mas òf ménos 34 mion. E intenshon tabata ta naturalmente den esei tabata e enfoke ta ta pa mantenshon di kupo di trabou mas tantu posibel. Dia 28 di mart, di parti di gobièrnu, den su afan pa protehá nos pueblo mas tantu i mihó posibel, a bini ku e parti di e loke nos ta yama esunu di 28 di mart, ku a bini pa implementá toke de keda, anto despues 30 di mart, dos dia despues a bini ku e parti di shelter and home. Mi tin ku bisa ku gobièrnu atrabes di e dos medidanan aki a demostrá kurashi i determinashon i ku a mustra bon kla ku salú di hende ta bai riba ekonomia. Toke de keda i e shelter and home ta afektá tur sektor di nos ekonomia, inkluso esnan ku ta laborá. i ku nunka kisas no a kontribuí na kaha di gobièrnu. Presidente, nos Minister Presidente den e kaso aki señor Rhuggenaath a informá kaba ku gobièrnu a instalá un komishon. E komishon a traha na hasi un trabou, a duna un presentashon ku kaminda e ora ei a pone huntu no solamente e pakete insentivo fiskal promé ku mi a menshoná, pero a bai kue den su totalidat Mirando ku awor kinan tantu e toke de keda komo e shelter in home ta afektá práktikamente tur sektor i for di e rapòrt ei a sali ku mester di un suma di mas òf ménos 765 mion florin pa un periodo di tres luna i di kual 380 mion pa kompensashon di e diferente gruponan ku gobièrnu lo ke aportá na dje i un 385 mion pa presupuesto di pais i karta komo tal. A bai tambe den direkshon di Hulanda i un desishon final lo tin ku wòrdu tumá den Rijksministerraad. Nos ta konstante den kontakto tantu ku gobernashon di Hulanda pero tambe atraves di CFT i asina pa nos por duna informashonnan i manera e situashon ta na e momentu aki. Nos ta spera ku pa mañan ku Dios ke dia mars CFT di su banda lo mester duna e ora ei su konseho na Rijksministerraad anto nos ta spera pa djaweps benidero webs santu lo tin un desishon di Rijksministerraad. Ta bon tambe pa mi informá ku e montante ku a sali for di e komishon di noodhulp, noodpakket, noodfonds, aki di 765 mion no ta inkluí un eventual sosten na nos balansa di pago, ni tampoko no ta inkluí e gastunan adishonal ku nos ta bai tin den pa motibu di kuido den esaki relashoná ku e parti di e coronavirus aki, e covid 19, ku kaminda tin gastunan adishonal pa nos por kuida nos hendenan, tantu pa hospital nobo komo pa CEOS. Anto den esei un karta separá ta bai sali awe pa Hulanda pa e petishon pa loke ta e nesesidatnan ku tin mester pa e fondo pa yuda kubri e gastunan adishonal di salubridat. Pero gobierno y ami como minister nos mester informa cu nos no a sinta ketu y ta sinta warda te ora tin decision final di parti di Hulanda. No, nos mes tambe a tuma algun accion di nos banda y nos a acerca diferente companianan y institutonan di gobierno pa wak kico nos tin eynan disposicion cu por wordo pone tambe pa gobierno pa nos por cubri e gastonan, e necesidadnan agudo. Pa menshoná algun, Banko Sentral nos a pidi nan pa tantu e dividendo di 2018 i 19 ku nan por pasa esaki pa gobièrnu ta mas òf ménos 20 mion, Gaming Control Board 2019, 18 tambe huntu ta un 5 mion, BTP pa su sifrasnan di 2019 nos lo por rom af un 4 mion. Nos sa ku nos ta pendiente ainda di e kadaster dje 5 mion, di bi 4 mion i di otro un banda pa loke ta e vennootschapsbelasting nos a bai dirigí riba diferente di e kompanianan aki i un di nan a bai di akuerdo ku ya e ta hasi su transferensia si e no si e kaba di mas òf ménos un 11 mion i nos a manda informá tantu gobièrnu di Hulanda komo CFT ku e interes ku gobièrnu tin ku nos mester paga awor e kinan riba e parti di nos leningsportefeuille di dies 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 ku ta mas òf ménos un montante di 25 mion ku nos tin pone pa paga dia 15 di e luna aki ku nos a manda pidi nan ku de forma aki nos lo por stèl uit e pago aki pa e 25 mion no susede tambe den e kasonan ku nos tin awor e kinan agudo. Esaki total ta mas of menos 84 mion i nos a tuma komo gobièrnu un desishon tambe ku nos lo ke bai den emishon di bono atrabes di Banko Sentral pa un montante di 100 mion. Di esaki tambe un karta bai CFT ku nos a informá nan i tambe nos a informá Rijksministerraad. Pero naturalmente den esaki nos tin ku bai Parlamento, anto e intenshon ta pa mañan ku Dios kere den reunion públiko nos lo bai Parlamento anto di esei informá Parlamento riba esaki ku nos ke bai kana e kaminda di un bono i dikon bai Parlamento pasobra si bo tin ku bai hasi ban bisa e uitgifte di e bononan aki ta nifiká ku bo tin ku hinkele tambe den bo parti di bo presupuesto na e momento ku e no ta den nos presupuesto komo tal e ora ei nos ta bai dilanti i pidi e ora ei aprobashon di Parlamento pa nos por sigui e kaminda ei. Ta bon tambe pa mientrastantu, pa lokual ta trata nos entradanan di impuesto i nos no impuesto, mi tin ku bisa nos haña sifranan di final di mart. Anto esakinan a kai drástikamente, prinsipalmente nos winstbelasting, sigur entre 50 pa 60% ménos di lokual ku nos a premirá ku nos lo mester a risibí dia 30, 31 di mart. Esei a drenta den kaha di gobièrnu, anto aki sí nos tin ku bisa ta winstbelasting di aña 2019, ke mende ta montantenan ku e kompanianan práktikamente ya mester ta tene reservá kaba pone pa ora ku nan ta bin hasi nan aangifte outomátikamente nan hasi e pago. I komo tal ta p'esei mi ke hasi un súplika, un yamada tambe riba tur e kompanianan, un òf mas, ku na un dado momento ku kualke situashon ku por presentá i nos por tin komprenshon ku un situashonnan ku por a presentá ku kisas nan no ta den òf tin parti di esei ku eventualmente nan lo pensa pa hasi otro uso di dje, nos kasi tòg un apelashon pa nan pa esaki e sumanan ki una bes ku ya nan tabata reservá pa por fabor ku esakinan por bini den kaha di gobièrnu pasobra nos tin hopi nesesidat di esakinan pasobra si e entradanan di impuesto no drenta konsekuentemente gobièrnu e ora ei nos lo no ta den e posishon pa nos por kumpli ku tur nos obligashonnan manera ankrá den presupuesto i aprobá pa parlamento i tampoko nos lo por ta den un posishon pa yuda esnan den nesesidat komo konsekuensia di e situashon di Covid. Finalmente mi kier a informá atraves di medionan di komunikashon tambe pa nan hopi informashon, hopi pregunta ta bini di parti di nos Belastingdienst. Mi tin ku bisa ku riba belastingdienst dòt cw Tin un área spesífiko kaminda ta dediká na Covid 19 i kaminda tin tur informashon i tambe bo ta bai haña kontesta riba e preguntanan frekuente ku normalmente ta bini dilanti. Esaki mi keda keda te kinan. Danki señor Minister i nos ta bai mesora pa e ronda di pregunta. Nos ta kuminsá ku Martin Schakel. Bon dia, dokter Gerstenbluth. Allereerst de twee nieuwe coronagevallen. Wat kunt u ons daarover vertellen? Lijkt het erop dat die ziekte pas net hebben? Hebben ze het al bijna achter de rug? Soms kunt u daar iets over vertellen. En hoe hebben ze het opgelopen? Is het in de familiaire sfeer of is er enig idee van wat voor transmissie en wat voor route de transmissie heeft gelopen? Dokter. De eerste, dankjewel voor de vraag. De eerste is iemand die we al in het vizier hadden. Dat was een van degenen die we al hadden aangegeven als zijnde inconclusief. Bij nader inzien diezelfde test die als eerste is inconclusief, dit, omdat er redenen waren voor twijfel, heeft men dat nog een keer gerund in het lab en komen tot de conclusie dat die wel degelijk herkend wordt, de tweede gen, waar ik het steeds over heb. De inconclusief is omdat je twee genen test. Als je ene positief test en de andere negatief test, dan zeg je inconclusief. Maar die tweede, daar was twijfel over, daarom inconclusief afgegeven, toch een keer gedraaid. Maar bij de tweede keer draaien komt hij wel op. Dus we hadden hem al behandeld als zijnde positief, omdat je niet kunt zeggen dat hij negatief is, maar nu is daar zekerheid in gekomen, het is een positief geval. Hoe die persoon is besmet, we moeten aannemen dat dat een lokale transmissie is. Ik weet niet precies waarvan, maar die is nergens op reis geweest. Misschien dat hij contact heeft gehad met iemand die wel dat was, maar dat is niet meer te traceren. Hoe het ook zij, die is lokaal besmet. De tweede besmetting is een contact daarvan. Dus die kunnen we wel verklaren, het is contact met iemand die, ja. Martin. Vraag 2 aan meneer Gijsbertha. Bon dia. Jullie hopen dat de Rijksministerraad vrijdag al iets zegt over het verzoek om hulp, hè? Maar dan neem ik aan dat er nog niet meteen akkoord is. Want de Rijksministerraad gaat dan voorwaarden stellen enzovoort. Kunt u eens uitleggen hoe dat traject in zijn werk gaat? Minister. Sorry, wat was uw vraag? Precies. De vraag is, vrijdag gaat de Rijksministerraad mogelijk, hopelijk al praten over het verzoek om steun. Hè? Financiële steun, heb ik begrepen uit uw woorden. Donderdag. Donderdag, de Rijksministerraad. Oké. Okay. Kunt u uitleggen hoe dat traject in zijn werk gaat? Want waarschijnlijk gaat de Rijksministerraad dan voorwaarden stellen aan Curaçao, waar we aan moeten voldoen. En hoe ziet dat traject eruit? Want dan moet er natuurlijk hier ook weer vergaderd worden. Kunt u dat eens uitleggen? Bon, Rijksministerraad den kaso aki a pidi konseho na CFT, lokual ku ta nan derecho ku nan hasi, pero no ku ta konforme nos RFT-wetgeving, pero di bc mi no ta bai drenta den un diskushon. Punto ta ku nos tin kontakto diario den e kaso aki ku CFT. CFT na e momentonan aki hasi algun pregunta mas di aklarashon di informashonnan ku nos a duna, kual ta bai keda suministrá entrante awe pa mañan ku Dios ke bo por bisa e ora ei CFT kaba di formulá. Si no tin e formulá kaba, formulá e ora ei. Finalmente su konseho ku tin ku bai pa Rijksministerraad, anto desishon lo tin ku kai den Rijksministerraad djaweps awor a base di e informashonnan ku nos a risibí den e momentonan aki. Ja, disculpa, maar ik heb toch het gevoel dat het nog niet echt een antwoord is op mijn vraag. Want stel dat de Rijksministerraad dan zegt, oké, maar dan willen we wel heel veel bezuinigingen op het ambtenarenapparaat. Dan moeten mensen uit. En we willen dit en dit en dit. Dan ben je toch vrijdag of donderdag nog niet meteen akkoord? Bon, mi no ke kana dilanti kiko Rijksministerraad ta bai disidí. Ku tin kondishon mará na sí òf no, etcetera, e parti ei mi no ke kana dilanti. Nos ke warda, di nos banda nos hasi un súplika, nos hasi apelashon riba artíkulo 36 di nos statüt, nos hasi apelashon riba artíkulo 25 di nos Rijkswet Financieel Toezicht pa pone buiten werking artíkulo diesinku ku dieseis. Ami ke limitá na bisa laga nos warda Rijksministerraad su desishon i a base di esei nos ta pensa ku si tin eventual kondishon. Te na e momentonan aki nos no por bisa ku eventualmente nan desishon di Rijksministerraad ta mará na un òf mas kondishon. Eseinan nos no tin informashon di dje. Danki, señor Minister. Siguiente pregunta ta bai pa José Manuel Diaz. Bon dia, mi pregunta ta na Minister Geschwerta. Aparte di e yudansa, petishon pa yudansa finansiero ser Hulanda lokalmente ta trahando riba fondonan pa wak kon ta mitiga e parti sosial di kontribushon? Sí, t'esei hustamente mi a informá di e diferente entidatnan di gobièrnu i NV's ku nos a aserká pa nos por haña sumanan ku nos ta kere ku ta toka kada gobièrnu ku nos por haña esei i tambe nos ke bai over na emishon di bono manera mi a bisa i kaminda mañan ku Dios kere den parlamento nos ta bai pidi outorisashon na parlamento pa nos por emití e bononan aki na un suma kalkulá na shen mion. Oke. Mi di dos pregunta ta, mi ta ke un tiki mas aklarashon riba esei pasobra esei emishon di bono i ehersisionan den sentro di gobièrnu, pero mi pregunta tabata referí eigenlijk na sakrifisionan di parti di komunidat, di individuonan ku ta traha i tambe di empresanan ku ta funshonando. Ta pensando den direkshon ei pa lanta un fodo a base di kontribushon di tur hende ku ta trahando i tambe di empresanan ku ta funshonando na e momento aki? Bon, tur empresa ta wòrdu afektá. Si nos ta kana den kaminda ku mi ta bisa ku si bo tin ku tuma asta ora bo tuma fiansa, Mi ta kontestá bo pregunta un bit dirèkt, pero asta ora bo kome, bo tuma fiansa, e fiansa ei ora den bo paga bèk, ta komunidat ta bai pag'el e bèk. Pasobra e ta parti di bo presupuesto, ke manera bo tin ku inkulkul'é den bo presupuesto, ke manera ta bira algu ku na un dado momento komunidat ta bai paga. Pero si e pregunta ta, anto si mi ta sinti esei, korigí mi si òf no, ta mas den direkshon ku si mester bini un solidariteitsheffing òf un crisisheffing, etcetera, Mi tin ku bisa esaki ta un di e diskushonnan ku tambe tin na e momentonan aki ku e komishon trahando riba dje pero ku kaminda politikamente mester kaba di tuma un desishon. Anto e desishon aki bo tin ku tuma e mester ta balansá. Pasobra si bo tin un populashon ku ta traha na e momentonan aki di 73,000 i ta wòrdu bisa bo tin un 21% di e werkloosheid anto e por subi bai na kuarenta i piko te na sesenta mas ke esei ku ta nifiká ku bo ta den un riesgo ku kasi 40,000 hende mas ta bai pèrdè trabou, bo tin ku tene kuenta ora si mi 73,000 bana 40,000 ta nifiká ku e ora ei un eventualmente krísis òf solidariteitsheffing ku bo ta bai pone e ora ei ta riba e grupo ku ta sobra di un 30,000 hende ku ta laborá, anto riba tin bai wak eventualmente kiko ta lokual ku bo ke generá pa bo por determiná eventual kiko ta bai bira un porsentahe si bo tin ku yega te einan. Ke manera e ta algu ku na nos tin ku wak bon, naturalmente ta p'esei nos ta bisa promé sosten ta na empresanan pa di un manera òf otro nan por tene hendenan na trabou, pasobra dor di tene hendenan na trabou tambe gobièrnu por sigui haña entrada, anto a base di esei nos ta bai wak finalmente kiko ta bai bira e ehersisio i òf esfuerso adishonal di parti di nos tur den e komunidat aki, kiko nos tin ku hasi i na un dado momentu pa duna un kontribushon mas pa nos mes pa ta solidario ku esnan ku realmente no tin nada. E siguiente pregunta nos ta bai pa señor Anthony Pieter. Mi tin un pregunta pa dòkter Gerstenbluth. Si mi no ta erá, dòkter a splika ku un di e kasonan dje infekshonnan nobo a tuma lugá den ambiente na kas. Oké. Kon ku bai bin hende ta keda hende, anto hende ta inkliná hopi bia pa faya ku regla, e ta e ta komprendibel. Awor si e problem ku nos tin awor aki ta covid, e problema ta seka hende, mi por imaginá mi ku mas hende ta kuminsá pensa den direkshon di tende hendenan ku ta ku ta isolá awor aki i ku tin kòntròl riba nan, pero kòntròl djaleu, what about en bèrdat pa Isolá nan perde un kaminda ku ta kontrolá, ke men un kaminda ku realmente nan no ta faya ku regla. Dòkter. Danki pa e pregunta. Laga nos keda trankil. Mayoria hende si ta kumpli. Mayoria hende si ta komprondé. Laga nos no lubida e parti ei, no? Un ta tur hende, anto bo tin rason, nos ta hende, nos ta faya. Nos tur ta faya. Ami a faya 100.000 bia parando akinan awe mes. Pero e punto ta, mayoria si ta tene nan mes. Kere don't overshoot your goal. Bo tin ku sigui papia ku hende, sigui motivá nan. Si mi ta purba bisa esei, esei ta e mensahe tambe. Shona, don't let your guard down. No baha bo defensa. E e motibu dikon nos ta tuma e medidanan aki ta juist pa prevení ku nos ta sigui plama e malesa. Anto mayoria di nos ta hasiendo lokual ta pidi. Nan ta akudí. Ayera mi mes a saka video riba kaya. Not a soul. Den dia ora mi a bai GGD ta mi so ta riba kaminda. Mi a bin fe pariba yega Punda den Cuatro minuut nunca bista. Normalmente dura mi meia ora pa mi yega akinan. Ke men si tin danki Dios tin mayoria di nos hendenan ku si ta skucha, ku si ta tende. Anto esei ta bon, esei ta hopi bon. Anto riba juist e parnan ku por ta no ta mira e embergadura, por ta paso nan a fada, por ta ku mi ta komprende, nos tur ta komprende, pero nos tin ku sigui bring home e message sòru pa bo kumpli. Sòru pa no laga abo ta esun ku ta plama e vírus. Sòru pa abo tambe tene bo mes na lokual bo tin ku hasi. No bai overshoot en tuma medida muchu drástiko kaminda no nos por kontené, pasobra mayoria hende sí ta skucha. Ke mi ke focus riba esei. Mi ke focus tambe di sigui duna e mensahe kiko nos por hasi pa evitá ku e plama. Señor Pieter. Sí. Mi tin un pregunta, mi no sa te kon leu dòkter Hesselbult por kontestá esaki. Tin masha hopi hende ku Ultimo dianan of ultimo simannan tin of tabatin sita ku dòkternan, sitanan ta wòrdu kanselá. Al fin i al kabo mi ta mi ta imaginá mi ku esei no ta yuda na e kousa tampoko, eh. Ki dòkter su opinion ta riba esei? Nos a sinta ku e e organisashon di dòkternan di di kas. Nan tambe ta onderstreep ku esei no ta intenshon. Wak, nan tambe ta purba kumpli kòrda bon los mes di parti gobièrnu nos ta duna hende e advis ku si bo ta sinti bo kurpa malu den e sentido, den e kuadro di covid, ke men si bo tin kentura, bo tin sistema, bo tin problemanan ku hala rosea òf tosamentu etsetera, keda na kas. Yama e dòkter di kas, si bo no hañ'é bo yama nos, whatever, pa nos bin seka bo pa nos tuma e tèst. Dikon? Pasobra nos no ke pa e malesa plama. Tur eseinan, tur e medidanan ta den e kuadro ei pa kon nos por kontené mas tantu ku ta posibel. Sin embargo, esei no ke men di ku kuido regular no mester sigui. Pero sierto dòkter di kas, diferente dòkter di kas ta tuma diferente medida. Juist pa tambe tene nan mes na social distancing. Juist pa sòru pa hende no bin huntu muchu muchu riba otro den si nan tin un un wachtkamer relativamente chikitu pa no juist sòru pa tin aglomerashon di hende eidennan òf nèt pafó. P'esei nan a tuma sierto medidanan pa akapará ku esei. Nan ta purba mas tantu ku ta posibel pa hasi lokual nos ta yama telefonische consult. Si nan por duna advis a base di telefon, nan ta hasié. Si nan ta asesorá ku e kaso ta tin un embergadura mas pisá, nan lo traha un sita pa ki ora sí por bin, anto purba spasier esei mas tantu for di otro ku no tin e aglomerashon den e sitio médiko. Mayoria di dòkternan di kas, mi sa ku semper bo den e fenómeno, si tin un par no ta tene nan mes na dje òf ta laga e kuido bai, e ora ei tur den nan ta bisa tur niun dòkter di kas no ta atendé. Nos ta nos ta bai wak esei. No ta bèrdat. Mayoria di dòkternan di kas si wèl degelijk ta hasiendo nan trabou anto ta purba hasié via telefòn. E no ta fásil pa nan tampoko. E telefòn ta blo ring, nan tin un par di man so ku un telefòn so òf dos telefòn. Ke men si, p'esei nos a bisa un par di bia, nos a pidi pa pasenshi, nos sa ku e no ta un focus normal, no ta un manera normal di traha, nos tur tin ku adaptá, e dòkternan di kas tambe tin ku adaptá. Anto den situashon difísil nan tambe ta purba hasi lokual nan por i tin mester di hasi. Tin hende ta faya? Of course. Bou di nan tambe. Sure. Pero mayoria si ta purba haci nan trabou manera mester ta. Haci siguiente pregunta, nos ta bay pa Melissa Hayer. Pa Minister Gijsbertha. Minister Gijsbertha, bo loke bo a presenta awe ta mi por e ta parti di loke e komishon a presenta djabièrnè. Anto ku ta tres 765 miyon pa tres luna, anto ku señora Carolus a bisa, pero mi no wante na dje, ku un dje sinku, 20% lo mester ta di entrada propio pa di loke a pidi Hulanda ei. Tur loke bo a presenta awor aki na sifra i sèn ta parti dje dje sinku òf pa 20% ei ku ta eigen inbreng di loke nos mester pa pasa e tres lunanan ku ta di pa yega na e 765 miyon. No. E 765 miyon ta riba su kurpa. Anto riba esei a bai karta ku petishon pa nos por bini na remarke. E lokual ku a presentá awor kinan ku entre otro tambe e emishon di bono pa un shen miyon huntu ku e otro un puntonan koma trese ku ta suma un total di shete di 184 miyon. Esei ta sumanan ku nos mes ke generá pasobra nos tin situashonnan agudo. Tiende para awoki efo ta warda ki ora nan por haña yudansa. Anto esaki nos a hasié pasobra nos no por warda te na momento ku tin un desishon final di Rijksministerraad. Anto riba esei nos a kana, anto nan dos ta lòs for di otro. Oké, ke men, oké, e komishon di Melissa, Cumeida. please, Anto derecha di bo, dos? derecha bo microfono un poco, sí, Oké, juist, sí. oké, Dank ke je. men nos tin ku haña informashon dje kiko ta bira dje sinku binti. Un otro pregunta e ora ei, gobernashon ta mira dilanti. Nos ta papia di tres luna, pero nos tur sa manera mundu ta ku ekonomia, e asuntu aki den tres luna nos lo no ta riba pia, niun kaminda tampoko. Tin un plan despues dje tres luna ei ku nos a yudansa, kiko ta e plan pa e próksimo seis lunanan, yega nuebe luna, yega un aña, anto òf yega te diesocho luna ku mundu lo bira un tiki stabil ku tin algu pa atendé ku covid 19? Gobièrnu ta trahando riba esei òf esei ta kla kaba? Señor Mi Minister. ta kere ku bo bisa el e bon pasobra nos no niun tin den kontrol te ki dia e situashon aki bo a bisa ta lasten. Punto ta ku bo tin awor aki un un proseso òf un presupuesto traha pa tres luna i eventualmente pa seis luna kiko ta nifiká ya nos a papiando di 1.4 biyon i asina bo por sigui bai. Punto ta tambe aserka ku di parti di gobièrnu nos no ta para ketu nos tin ku sigui riba e kaminda di groeistrategie ku groeiakkoord kaminda den kuadro di esei tin diferente asuntunan fiskal. Reforma di henter nos sistema di di belastingnan, asuntunan ku nos tin ku atendé di parti di nos arbeidswetgevingnan, asuntunan ku nos tin ku atendé a base di nos ekonomia, pèrmitnan, etsetera. Lokual ku mi ke bisa ku nos tin ku sigui. Enton na e momento aki ta e momento ku nos tin ku tuma. Kisas desishonnan ku nos a tarda pa tuma, gobièrnunan tur di turno por a tarda di tuma, nos tin ku tuma nan awor akinan ku mira ku na momentu ku nos sali for di e situashon aki tambe nos por yuda mesora ku por yuda ekonomia bai dilanti. Kementi eseinan ta sigui kana henter e situashon di covid aki, pero nos ta sigui kana paralelamente ku lokual ku gobièrnu mes tin ku hasi. Evaluá nos aparato públiko ku kaminda nos tin ku baha gastu, sigui baha gastu, pero di otro forma tambe traha e kondishonnan nesesario pa na un dado momento ku bo ekonomia, esnan ku ta hasi invershon despues por sigui tambe ku esei. Danki, señor Minister. Siguiente pregunta, señor Sulvaran. Sí, mi pregunta ta na señor Izzy Gerstenbluth. Señor Gerstenbluth, ekonomia tambe ta un siensia, nos tambe tin modelo i meskos ku e siensia di medisina ta Ta protehá i kuida hende, esei ta bon, bo ta hasiendo un tremendo trabou. Pero rònt mundu epidemiólogonan i ekonomistanan ta bringa esei, mi no tin nota di bisa bo, pero tin ku komprendé ku un na un momento e lockdown ta bira un breakdown. Nos por flatten the curve, anto ku Kòrsou ta hasiendo e hopi bon, pero ta yega un kaminda i bo ta asumí, dus bo veronderstelling ta ku nos por sigui bai. Pero e veronderstelling ei di bo ta konforme sosten finansiero. Tin ku komprendé na dado momentu e lockdown ei ta bira un breakdown hopi serio. I mi sa ku bo no por wak den bo bola di kristal bo a splika nos esei hopi bia pero ta yega un kaminda ku e sektor komersial mester sa ta te na unda nan por yega i kiko no. Tin hotelero ta papia ku habri nan hotel final di aprel aki. Anto mi ta kere ku no ta nan so e kolektividat komersial I esensia ekonómiko ta eksigí, mi sa ku bo no por kontestá mi, pero den e siguiente bia ku nos bini pa duna nan un fecha bou di kual nan por keda mantené e strès. Pues no ta un krítika e ta, pero no, bo ta bolbe bisa mi, bo no tin bola di kristal esei mi sa, pero ta esei ta esensia di ekonomia. Nos no por sigui lockdown sin evitá un breakdown. Awor, mi no ta puntrando bo fecha, pero mi ta splikando bo si e parti di e esensia ekonómiko tradusí na ekonomia mikro, ben bai abou na negoshinan den nos ekonomia. Dòkter. Tin un pregunta su tras? No, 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 no. O no tin pregunta su tras. Esaki no ta konta komo un pregunta. No. Pero, pero, pero. Mi sa, mi sa presis ta kiba ke men. Pero, pero, da, wak, meneer Sulvaran, danki. O no ta un kritika e ta. No, mi sa. Pero, pero, laga nos ta duidelijk ku otro, no? Nos no ta diferí di opinion. Lokual bo ta bisando ta ta lokual mi no a mi so, pero nos tur ta bisando, bo tin ku hasi lokual bo ta hasiendo, bo ta muchu konsiente ku di efektonan. Wak, si bo ta pidi un datos, mi ta kontentu ku ami ta komprendé bo remarkenan ku bo ta bai yuda mi buska e bola di kristal ei pa nos dos tene huntu. Si nos ta yeta nèt bon, e nos por hasi un otro tipo di kombersashon. Pero, awor na un modo un tiki mas na serio, e idea ta esaki, no? Segun modelonan, bo ta warda dos bia e periodo di inkubashon. Bon, e periodo máksimo di inkubashon ta dieskuater dia. Dos bia dieskuater dia ta un luna. Un luna ta hopi. Nos a sobrebibí un siman. Nos tin un siman mas di bai pasobra nos a bisa despues di dos siman los lo bai evaluá. E dos simannan pa mi ta krítiko, meneer Sulbaran. Nan ta krítiko pa wak si en bèrdat no tin plamashon lokal. Ke men net p'esei m'a bisa awor ei, anto mi ke enfatisá, si lo bo haña un dos, un dos, un dos. Si bo ta keda na un dos, un dos, anto nos ta kontené, alright. Pero e no mester bai plama. Si e plama den e siman ku ta bin òf e dos simannan ku ta bin, e ora ei nos lo mester alargá. Mi ta spera ku esei no tin mester. Mi ta spera esei no tin mester. Si e bai bon e siman aki, e ora nos ta por kuminsá pensa over di kon nos por relahá e medidanan. Anto, na mi konsepto, e lo mester bai na un manera fasá, ke men bo no ta kita tur kos pareu, pero bo ta bai poko poko pa wak si e kiko kiko e konsekuensia di esei ta pa e ora si tin nodi pa bo schaal òp atrobe, bo por hasié mas fásil. Bo no ke, bo no ke esei. Niun hende no ke koki. Niun hende. Duidelijk, danki. Señor Gijsbertha, ma wak den e balansa kondensá di Banko Sentral, den e reservanan di ingezetenen i gezetenen mi ta sinti falta di 290, 291 mion di un kaso di konsignashon riba riba kuentanan di gobièrnu ku tin un kaso pendiente sivil, anto mi no ta tendiendo minister ta menshoná esei. Tambe tin e 40 mion di e benta di UTS segun mi ku ainda ta bentá riba un kuenta di Banko Sentral, korigí mi si mi esei otro bes, i 53.7 mion ku nos tin ku haña ainda di Liberty. Si señor minister sa paradero di e mionesnan ei. Bon, laga mi ku esun di UTS promé. UTS pa lokual ta toka gobièrnu di Kòrsou, e benta finalmente lo produsí 142 mion florin. Di e 142 mion aki dia 28 di mart nos a risibí 71 mion, el a bai riba un kuenta na Banko Sentral. I tin 71 mion mas ku ta falta pa risibí. Kiko e 71 mion aki ta? Bo tini 40 mion dòler den dos escrow account, unu di 10 mion i unu di 30 mion. E promé 10 mion ku ta e purchase escrow accountenan, e ta vense despues di un aña, ta nifiká ku esei a vense awor e kinan na fin di mart 2020. E nan tin 10 mion dòler. For di e 10 mion dòler ei ta resultá ku 6 mion tin ku keda ainda pa Liberty i 4 mion nos ta bai risibí, anto esei ta bira ta 7 mion ku den e dianan aki ta bai subi e kuenta. E 30 mion dòler otro esei tin un durashon di 2 aña, ke manera esei ta kaduká na mart otro aña ku Dios ke. Na momento ku esei kaduká, anto e ora en bèrdat nos tin ku haña adishonalmente 54 mion. Pero eseinan, e sumanan ei, no a drenta kaha di gobièrnu ainda. Esun ku a drenta kaha di gobièrnu, manera mi a bisa, ta ta esun na 28 di mart, ku ta 71 mion. I na mes momento ku bo indulgensia, señor Sulvaran, ta bon tòg, pasobra e ta bini den media, anto korektamente ta bini den media ke sa kiko a pasa kesen. Mi por duna mesora pa informá ku di e 71 mion aki ku nos a risibí i ka bai riba e kuenta ei nos tin 66 mion ku nos a duna komo un voorschot, fiansa, na CMC pa nan por a kaba konstrukshon i bira operashonal. Di e 66 mion ei, 13 mion CMC a paga bèk kaba, ke menene ta falta un 53 mion i tambe tin 6 mion ku nos a duna komo voorschot na Sehos, ke meni pa e parti di gastunan ku Sehos ta tin ku nan tambe a pidi hasi apelashon, nos a duna enan un 6 mion. Mirando ku nos haña e 12 mion bèk, mi tin ku bisa di for di e 71 mion ei despues úniko salida ku ta tin for di e sèn aki ta 1 mion ku nos a pone pa groeistrategie. Dikon? Pasobra nos ta bisa ku e sènnan ku ta bai einan nan mester bai bèk den invershonnan di nos ekonomia i komo tal, as we speak awe, bo por bisa ku riba e kuenta aki na banko nos tin ainda 10.5 mion riba e kuenta spesífiko ei ku intenshon pa nos hinka den parti di nos ekonomia i nos lo ta pendiente e ora ei pa e siman aki nos risibí 7 mion i e 54 mion sobrá nos ta yende na mart otro aña ku Dios ke. Esei ta pa un relato riba esun di UTS. Pa lokual ta esun di FCIB, ta e kaso ku ta tini den korte i kaminda ta bisa ku lo tin un suma a wòrdu menshoná 180 mion dòler òf mas ku esei. Tabata tin mas òf ménos 180 mion dòler. 150, segun mi. 80, 86 ku 60 i piko. Ok. It doesn't matter, si. Ok, i ora mi por bisa ku na e momentonan aki loke nos ta yama den kaha di konsignashon, consignatiekas, no tin niun depchi ku nos a risibí for di e kaso aki. Mane no tin niun sèn den Banko Sentral riba un kuenta ku eventualmente despues di un periodo lo toka kaha di gobièrnu. Pasobra e ta un kaso, tin sigur ku bo persona Schultz Bolan sa mucho mas mihó ku mi pasobra bo san ta di e parti investigativo ku bo san korant ku tur eseinan i hendenan ku ta sigui kasonan den korte nos sa ku ta for di 2006 ta tene e kaso kaminda FCIB a wòrdu pone abou di noodregeling. A bini algun, ban bisa, situashon komplikativo ku a pone ku na un dado momento ku bo ta tin algun di e klientenan di FCIB aki a bai haña nan mes enbolbí den fraudezakennan ku mester a wòrdu persiguí. A bini e diferente persiguishonnan aki i finalmente despues e ora bo ta bai haña ku FCIB den un dado momento a du afstand na algun di e kuentanan riba e banko ei, anto esaki ta base di un situashon ku nan a yega kuné huntu ku OM, anto OM i tambe Banko Sentral segun mi a duna informashon riba esei kaba. E montante total di e transakshon ku ta tene entre e dos nan ei mi no sa di dje, mi no por menshoné pasobra bo tin un geheimhouding di e parti ei, dus mi no tin e informashon ei manera di nos konsulta ku Banko Sentral i OM a mustra nos ku e informashon ei no ta disponibel òf no por wòrdu divulgá di ningun manera. Punto ta keda si ku na yüli 2019 durante di e rèchtzaak a tuma lugá e nan a bini e asuntu di un 196 mion dòler den su totalidat i ku na un momentonan aki bo tin e proseso di afwikkeling, manera nos ta bisa ku ta tumando lugá di henter e asuntu di FCIB aki, anto bo tin diferente di e kuentanan aki na un dado momentu ku ta wòrdu otorgá, ta bai wòrdu pagá i otronan ta bai keda blòkiá. Na momentu ku henter e proseso di afwikkeling aki terminá, e ora ei basá riba nos Artíkulo 36a di nos Landsverordening Toezicht Bank en Kredietwezen 1994, tur montantenan ku keda ta bai den consignatiekas. Pero na momento ku nan bai den consignatiekas, nan tin ku keda ei den 20 aña largu, promé ku na un dado momento e ora ei eventualmente e por bini na disposishon di gobièrnu. Anto na momento ku e bini mes na disposishon di gobièrnu, e montantenan ei no ta bini den presupuesto di gobièrnu, pero nan ta bai riba criminaliteitsfonds. Ke mende no ta fondonan ku nos por hasi uso di dje den kuadro aki pa atendé ku e parti di nos presupuesto. Naturalmente esaki ta informashonnan ku mi ta kompartí despues ku mi a tuma kontakto e instansianan ku mi a bisa ei, sin ke drenta den e diskushon di e materia spesífiko pasobra e totalidat e ora ei e pida ei mi tin ku bisa ku ta nan OM den e dianan aki i nos a pidi nan tambe pa duna mas aklarashon mirando e bisa e preokupashonnan òf e concernsnan ku por tini pa eventualmente henter e situashon aki keda aklará pa nos tur. Bon, e kaso ta den korte, dus esei ta ora meneer por bai bek. E kaso ta den korte, wes a manda pidi Ministerio Públiko sinku pregunta pa konfirmá si e si e sènnan ta ilegal òf laga nos bisa asina anto. Nunka mas nan no a kontestá. Pues e kaso ta den korte. Si si akaso OM manda bisa ku sèn ei ta di labamentu, e nan por sali mesora for di konsignatie. Esei mi ke pa señor ta bemi e kontesta. Ok. Bon. Nos ta bini bek riba dje den otro un ronda di prensa e ora ei mi ta kere. Siguiente pregunta ta wòrdu hasi dor di señor Yves Cooper. Dòkter, bon siman. Promé ku mi hasi mi pregunta, mi kier a djis hasi un remarke chikitu riba bo introdukshon awor ei, ya komo ku ta ami a entrevistá bo kolega dòkter Schoof ayera. Mi ke pa bo kòrda ku mi no a kuestioná bo kapasidat di médiko i imunólogo nunka. Mi a kuestioná e manera ku abo a atendé ku ami komo reportero durante di konferenshanan di prensa. Kmende mi eshu ku bo no ta basá riba bo kapasidat i bo profeshonal i komo profeshonal den bo trabou. E koe mi ke pa e keda asina, paso mi no ta bai kuestion'é tampoko. Mi pregunta. Mi pregunta ta, na momento ku bo a skohe, mi no sa ku ta abo so a skohe pa test solamente e hendenan ku tin símtoma òf ku ta konhuntamente bosnan a tuma e desishon ei. Mi sa ku ta pa motibu ku tin tiki material, pero na momento ku bosnan a skohe pa hasi esei, bosnan a skohe implísitamente pa tene e kantidat di kasonan abou. Pasobra mas bo tèst, mas kaso bo ta haña. Dòkter mes a rekonosé ku tin hende eifó, pero no a tèst nan. Hende ta kana tur kaminda. Nan ta bai tur supermerkado, nan ta mishi ku tur kos den rèki. Nan ta mishi ku tur kos tur kaminda. Nos no sa ken nan ta. Kiko ta bai hasi ku nan? Danki, Meneer Cooper. Na mi purba splika atrobe. Wak, e tèstmentu tene tene limitá ta pa diferente motibu. E motibu no ta pa willingly tene abou. Esei bo ta sugerí, atrobe mi ta bisa bo, esei no ta e motibu di tene tèst abou. Bo tin ku tene kuenta ku bo kapasidatnan, zowel e kantidat di tèst pero tambe lokual bo ta hasiendo. Bo tin ku hasi uso di bo rekursonan di e manera mas sabí ku ta posibel, ku lokual bo tin kon ta mas mihó, kon ta mas efektivo pa ZTN. Mi no sa si Meneer Cooper ta kòrda, pero mi a bisa awor ei ku ongeveer seis pa shete por shento di e tèstnan ku ta hasi ta sali positivo. Sekermente ku 94, 93 ta sali negativo. Anto esei ta asta ku hende ku tin síntoma. Bon, ora bo bai tèst hende ku no tin síntoma, e chèns ku bo ta gara un hende ta hopi, hopi, hopi abou. Ke men di ora bo tèst hende ku no tin síntoma, ku no tin niun motibu pa tèst nan, bo ta bai purba hasi un PCR tèst, ke men di bo ta bai purba detektá e vírus seka nan kaminda nan no tin síntoma, e chèns ta kasi nihil ku bo ta gara nan. Por ta pa kausualidat bo ta haña unu. Ke men e strategia di bai tèst pa loko tur hende, bo ta bai gasta mayoria di bo tèstnan sin haña hende na drechi. Esei ta e motibu, Meneer Cooper. Si bo tin kantidat di tèstnan limitá, bo mester hasi uso mas máksimo i efektivo kon bo ta bai usa e tèstnan. Ki ora bo ta disidí ampli'é na un manera ku ta representativo pa bo komunidat, lokual nos ta bai hasi awor aki ku e sistema di sindrom. Promé, pasobra bo no sa kuantu hende bo ta haña, bo no sa kuantu hende lo ta si kumpli ku e case definition ku nos a hanteer pa wak si tin nodi di tèstnan. Awor aki ta un otro fase. Awor aki nos ta focus riba e transmishon lokal pa tene abou. Esei ta e fase kaminda nos ta interesá tambe pa prepará pa e siguiente fase. Si nos bai habri, si ta bin un second wave, kuantu ta tin kaba ku ta tin e malesa? Nos sa, nos tin un idea, pasobra esei por yuda nos kalkulá kiko nos tin ku hasi den e siguiente fase. Si nos bai hasi awor aki. Pero no ta asina ku nos a tèst implisitamente pa tene e sifranan abou. Esei no ta e meta. Si ta tin 160.000 tèst na granèl, pasobra si bo ta bai tèst un biantu ta sali negativo, esei no ke men di ku bo no tin e vírùs. E ke men di ku bo no a detekt'é. Ke men, si bo ta haña síntoma otro mañan ku Dios ke, pero m'a tèst bo kaba, bo ta bisa, no, a tèst mi kaba, mi ta negatif. Pero si bo ta haña síntoma aki dos dia, mi tin ku tèst bo di nobo, por ta e ora ei tambe bo ta negatif, bo ta inkonklusivo. So mi tin ku bolbe tèst bo despues di dos dia, etcetera, etcetera. Mi tin tantu tèst, meneer Cooper? Mi no tin. Mi no tin. It's impossible. Ke men di, laga nos no a brua asuntu. Mi ta spera ku bo ta komprendé ke mi ta bisa. Laga nos no a brua asuntu. E motibu dikon no a tèst na granèl no ta pa tene sifranan abou. E motibu ta pa hasi uso di e tèst en kapasidatnan ku bo tin na e manera mas efektivo ku ta posibel. P'esei mi ta pidi, shonnan, laga nos no a brua tera pa otro. Esaki ta e motibu. Awor nos tin tèstnan ainda, nos ta bai us'é na otro manera. Ke men por ta bo ta haña awor aki ku e sifranan ta bai subi pasobra nos lo tèst un tiki mas amplio. Dat klopt. Esei ta e konsekuensia si bo ta bai tèst mas tantu lo bo haña mas tantu. Bo ta ferwachtu hopi mas tantu? I don't know. Esei mi ta purba bisa bo. Ora si lo ta tin hopi mas tantu hende malu, nos lo mester a mira mas tantu hende malu na hospital, Meneer Cooper. Nos no ta mira nan. Danki Dios. Ban spera ku ta keda asina ei. Pasobra esei ta un indikator. Pasobra pa e mesun kos ku a wòrdu bisá den video, akinan e virus no ta aktua otro for e otro kaminda. Es desir, bo tin ku gadu vanuit 80% di bo hendenan ku tin e malesa tine den un manera hopi leve. E 20% nei ta mas severo. 5% ta drenta den intensive care. Tin mester di hasi uso di aparato di hala rosea, etc. Pero e 20%, si e tresnan ku nos tin awor aki ta representá 20%, nos ta okey. Ke men ban spera ke ta keda einan. Pero esei ta bo focus, esei ta bo indikatornan ku bo ta usa si bo no por a tèst tur hende na granel. Danki dokter. Is dat duidelijk? Danki dokter. Señor Cooper. Dokter, lo bon kere, mi ta 100% di akuerdo ku bo splikashon. No esei, esei no tabata mi issue tampoko. Na mi hasi mi pregunta un otro manera. Dokter ta konfi, dokter ta rekonosé ku e echo ku ta ta tèst tiki tin komo konsekuensia ku e kantidat ta abou? Por ta mi ta bai ripití mi mes. Por ta e ta un konsekuensia ku e ta un tiki mas abou, meneer Cooper. Pasobra, pasobra nos ta usa otro indikatornan pa wak si el a plama. Ke men por ta masha bon ku bo no tin 13, bo tin 28, òf bo tin 30, òf bo tin 50 asta. Pero ta e orde van grootte ei bo ta papiando di dje. E no por ta miles. Si e lo ta ta miles, nos mester a mir'é den hospital. Ya? Ke men e kantidatnan mi mester sali fo'i punto di bista ku e kantidatnan ta limitá. Anto esei ta un bon kos. Laga nos spera ku ta bèrdat. Si bo tin un pregunta mas, señor Cooper, mi ta laga el bai. No, no, dòkter a konvensé mi. Oké. Señor Borschot. Mi tin pregunta pa Minister Gijsbertha. Aktualmente tin ta hañando basta reakshon i pregunta di e hendenan ku por forma parti di e pakete di alivio, paso aparentemente tin un free for all den kompanianan ku ta baha salaris na 50%, otro 25%, otro no ta paga trahadornan. Kiko ta sosodiendo? Tin un areglo, tin un manera pa atendé e asuntu aki di un manera ofisial? Splika mi si tin esei. Bon, na promé lugá pa tur loke ta e partinan di asuntunan di trabou ta toka SOAW, pero mi tin ku bisa ku si empresa òf un trahadó ke mester den un situashon ku e empresa unilateralmente a tuma un desishon riba su salario i si e no ta di akuerdo ku esei, pasobra por ta ku nan por a yega na akuerdo ku otro tambe, akuerdo mutuo, anto esei mi ta kere ku ta kos ku lo por Na un dado momento, pero si ta decisionnan drástico sin cu ta tin acuerdo mutuo y si e trahador no ta di acuerdo semper bay e tin cu acudi e ora ey na SOAW caminda su caso por wordo atende. Mi ta kere tin basta informacion cu a wordo duna di parti di SOAW riba e parti ey. Nos di nos banda sigur conhuntamente cu meo y tambe SOAW na e momentonan aki hunto cu e comision ku tene di e parti di noodfonds ta hasiendo e preparashonnan naturalmente ora ki nan poniendo kual ta bisa e templatenan òf e formularionan nesesario ku kaminda ora bo hasi petishon bo tin ku duna sierto informashon anto a base di esei ta wòrdu registrá anto konkluyendo e ora ei ta bai wak te kaminda ku e fondonan ta kon nos a ban kuminsá yuda e hendenan esei ta e proseso ku ta kanando awor akinan. Ke men e hende por registrá si? Si su salario wòrdu baha 50%, 25%, e por registrá pa yudansa? Na momento ku el a ba, sin ku e tabata di akuerdo òf ta tin un akuerdo entre e ku su doño di trabou, ya kaba ta algu ku e tin ku informá na SOAW. Anto di nos banda nos ta bisa e empuhe, e kontribushon ku gobièrnu ke duna na empresanan, pasobra esei ta e promé enfoko di gobièrnu, duna asistensia, kontribushon na e empresanan pa hustamente no kita hende for e trabou, i mantené nan salario mas tantu posibel kaminda nan salario tabata. Te esei ta e kontribushon ku nos ke duna, anto ta p'esei nos ta hasi un apelashon tambe pa e empresanan ku nan ta den un situashon ku nan no por kumpli. ku na un dado momento ku nan trahadónan, so nan payrollnan, entrada no ta sufisiente, hasi komo empresa e ora ei bo petishon ku kaminda ta wak si bo tin un omzet en bèrdat ka baha 25% òf mas, manera e reglanan ta, bo ta bini na remarke e ora ei pa asistensia pa yuda bo den kuadro di bo payroll i otro kostonan. Señor Borschot, bo ultimo pala, ultimo pregunta. Sí, esaki ta bai na Dòkter Gerstenbluth. Tremendo trabou, nothing to prove. Dòkter, mi ta preokupá i ta den komunidat tambe. Despues ku a lockdown Kòrsou i sera frontera, avion KLM ta ba aki ketu bai ku e preteksto di profeshonalnan. Nos por a sa kuantu profeshonal tin despues ku nan ta drentando te ku awe òf te ku e último avion ku a yega? Dòkter. Sorry, splika mi kua profeshonal nan bo ke men? A indiká na nos ku e avion KLM ta biniendo Kòrsou, tresiendo profeshonalnan pa yuda nos den nos nesesidatnan ku nos tin den e krísis aki. Nos ke sa kuantu tin, kuantu a yega. Mi no tin sifranan konkreto den mi kabes. Mi sa si di ultimo biahenan ku a bin aden e kantidat di hende ku a baha ta bo por konta nan riba dedo di un man òf dos man. Bon, pero no ta kantidatnan grandi di hende. Anto primariamente nan a bin bèk pa hib trese hende bèk. Ke men pa esunnan ku t'ei ainda pa hiba nan bèk. Ke men nan ta bin basta bashí. Anto nan ta sali bek un tiki mas yen. Tin un fecha ku lo stop esei, e avion di bini Kòrsou pasobra e ta bini un fuente ku ta produsí e virus. Sí, pero bo tin ku kòrda ku nos kargo sí tin mas di drenta, no? Remedi sí tin mester di drenta. Konan ku tin nos tin mester di dje mester drenta. Ke nos a bisa bon kla ku e ta bai pa hende, pa persona ku por karga e virus, pero no por karga, no por kosnan ku nos tin mester. Anto, en bèrdat, si bo tin mester di sierto profeshonalnan ku tin ku drenta pa hasi trabounan ku ta nesesario, bo tambe ke pa nan drenta. Nan tambe lo tin ku tene nan mes na karantena. Pasobra e ophetivo ketu bai ta pa bo no ke tuma e riesgo ku bo ta reintrodusí òf introdusí di nobo e vírùs mes kaba. So, focus ta wou paden pa wak si tin transmishon lokal si òf no, pero si na otro banda bo ta laga bin aden tòg bo tin un problema. Keme esunnan ku ta drenta ta keda bou e karantena verplicht, dieskuater dia, verplicht. Bon, keme e medida ei ta in place, anto e kandidat ku ta drenta segun mi, mi no tin sifranan eksakto, pero segun mi ta masha tiki. Danki dòkter. Promé ku nos klousurá e rueda di prensa djawe i pasa e palabra pa Minister Gijsbertha, mi ta bai bèk un ratu pa dòkter Gerstenbluth. Dòkter? Si, mi kier a bin bèk riba un pregunta di meneer Pieter over di e profeshonalnan. Ma kontestá e pregunta over di dòkternan di kas òf hende nan sitanan a wòrdu kanselá. Mi a wòrdu atendé riba dje por ta meneer Pieter no ta refiriendo na dòkternan di kas pero por ta spesialista tambe. Anto e parti ei mi no a kontestá ke men mi pordon. A bisa mi ta hende bobo mi no ta komprendé tur e preguntanan. Pero en bèrdat esei por ta e kaso. Tambe den un esfuerso Pa limitá e aglomerashon di hende i prepará hospital pa hasi trabou, hospital a dry down nan nan aktividat diario na bare minimum. Ha. Kimen nan tambe ta purba atendé hendenan di poliklínika ku telefonische spreekuren mas tantu ku ta posibel. Anto mi ta di akuerdo ku meneer Pieter, mi ta kere nos tur ta ku na dado momento tin ku kuminsá papia over di ki ora ta kuminsá esei bèk pasobra Tin sierto hendenan ku no por warda largu, tin sierto hendenan ku si tin mester di wòrdu di wak. Ora e emergensia t'ei, nan ta hasié tambe, pero nos lo tin ku bai bèk mas tantu, mas lié ku ta posibel na funshonamentu riba un nivel normal. Anto lo tin achterstand pa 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 wèrk wèg, no? Esei tambe lo bin. Keme si meneer Pieter ta refiriendo na e parti ei, nos ta konsiente di esei, anto mi ta spera ku mas mas pronto ku ta posibel lo por kuminsá drai bèk normal. Danki Dòkter Gerstenbluth. Awor si nos ta finalisando mi ta pasa pa ultimo palabra pa Minister Gijsbertha. Minister. Bon, di mi parti mi no tin mas informashon na e momentonan aki pa suministrá. Nos ta spera ku mañan ku Dios ke durante reunion di Parlamento ora ku trata e sosial ekonomisch noodpakket aki i tambe e parti di emishon di bono nos lo poña aprobashon di Parlamento i komo tal e ora ku nos por sigui ku ehekushon en spera di e desishon ku tin ku tuma lugá djaweps awo den Rijksministerraad. Danki Minister. Na tur esnan ku ta sigui nos pa via di radio, telebishon i medianan sosial, kòrda ku bo por yama na 93 20 pa si bo tin problema pa manda un mensahe di teksto, ora bo yama einan bo wòrdu pone den e direkshon korekto. Tambe sigui nos informashonnan aktualisá riba www.gobierno.cw, pero tambe riba nos página di Facebook Gobièrnu di Kòrsou. Tambe bo por supskribí na nos sistema di plataforma di WhatsApp ku ta sinku seis kuater sero kuater kuater sero, kaminda bo lo por risibí konstantemente informashonnan aktualisá n'e momento ku esakinan wòrdu hasi disponibel. Mi ke finalisá bisando ku si bo mira hende agrupá pafó, aglomerá pafó, den e periodo aki ku ta indebido, yama nuebe dieshete, polis lo atendé nan rápidamente. Mi ke invitá boso tur pa mañan atrobe mitá di diesdos, den mes orario, pa bosnan sigui nos rueda di prensa di mañan òf nos konsult, perdon, nos seshon di informashon di mañan. Laga nos bisa danki pa pa sigui ku nos awe, pasa un bon atardi.